Assalamualaikum. Tadi lihat kan apa yang Kang lakuin? Baru pulang dari mana-mana, sebelum masuk rumah, Cang ada bakar daun, cuci kaki, cuci tangan. Itu adalah pituah orang-orang Betawi zaman dulu. Kata mereka, beliau-beliau ini dulu Encang diajarin, kalau pulang dari mana-mana, mau pulang dari kerja, pulang dari dagang, pulang dari sawah, pulang dari kebun, jangan buru-buru masuk ke dalam rumah. Biasain ada yang dibakar dulu buat di tangan. Bukan tangan yang dibakar, tapi ada daun dibakar, itu dipanas-panasin dulu. Habis itu cuci kaki, cuci tangan. Biasanya udah ada tempayan sama gayung yang dari batok kelapa. Ritual berikutnya, kalau kita udah cuci tangan, cuci kaki, terus tadi bakar ini, pas masuk, kalau punya anak kecil nggak boleh buru-buru kita pegang. Kita disuruh ngademin badan dulu. Ternyata ritual orang tua dulu itu bagus buat kesehatan. Buktinya sekarang ini kita semua dianjurin rajin-rajin cuci tangan. Entah dari mana, di mana, kapan aja kita diminta buat cuci tangan. Jadi buat orang Betawi kalau disuruh cuci tangan bukan hal yang baru. Dari dulu udah disuruh. Dan sekarang ayo dah kita galakin lagi, kalau galakin marahin. Kita lakuin lagi. Jadi disiplin buat diri kita, buat kesehatan kita dan keluarga kita. Assalamualaikum.